croeso nôl ato ni a ni'n gorffen y raglen. Fel arfer wrth gwrs yn y gegin gyda Gareth a Ffwdyn sy'n ar y fwydlen, felly beth yn union? Ie, so ni'n mynd i barhau gyda thema tapas yma. Dyn ni'n rhoi twist cegin prawn da ar tapas. Hyfryd. Wrth baratoi'r pwdyn yma. So hynna nes i baratoi'n gynharach. Fyddech chi'n gweini nhw wedyn ar ben y gwydre. Y cadw'r cler a dwst i ffwrdd ar darn o fara. A sydd ei glesiad i ni, do? Ie, so mae darn o fara ar y top. Reit, pwdyn ar te Gareth, ni eisiau blasu cyn diwedd y raglen. So rhwng pob sip yn y fyddech chi'n rhoi'r bara nôl ar y gwydre. Reit, nawr te, i greu'r basgedi yma, ni'n rhoi'r crochan ar y gres, a mae'n bwysig wedyn bod yr menyn yma mewn gyntaf, achos mae hwnna yn mynd i greu heinen ar y gwylod. Fi ni wedi gweud beth yw'r pwdyn? Da ni'n mynd i baratoi pasgedi, snap a space, gyda gellig. Rwyweini gyda'r basgedi. Reit, so mae hwnna just yn mynd i doddi, achos y rheswm hwnna mewn gyntaf, achos mae'n amddiffyn y siwgr. So mae'r heinen o fenyn, da ni wedyn, mae'r siwgr yn mynd ar y top, so mae hwnna'n mynd i doddi a ben yr menyn. A wedyn mae eisiau ti ar o 2 llond rhywbwrdd o syrup. So digon o gynhwysion melys drwg i ni. So ni'n cyfri'r Carolia fan hyn. Dim o gwbl, achos mae'r penwthnos... Ie, dim penderfynu ni barod o'r complex. So 2 llond rhywbwrdd. A oedd hwnna'n dipach fe nes i sôn di llun, os newch chi iro'r llwy, Owain. Olew. Ie, na ni gyda olew. Dim yn sticio. Mae'r mel yn mynd i lithro neu'r syrup yn mynd i gwmpo o'r llwy. So mae hwnna'n mynd i gael ei gynesu wedyn a'i doddi greu saws toffi trwchus melys. Na ni, so fe gei di gymryd i gofal o hwnna. Na, i joio'r gwyn sa ti'n yna. Y fadi. Reit, so i'r basin, dwi'n mynd i chwanegu y blawd plaen, achos ni ddim eisiau'r bisgedi mae godi na'n wastad yng ngwres o ffwrn, a maen nhw'n rhwydd iawn i gofio, sef 50 gram o siwgr, menyn a blawd. A i ddod ar space, mae eisiau ti ar o llond llwy de o bowdwr sinsir. So mae hwnna jyst yn rhoi blas cefndir i'r bisgedi yma. A jyst i gymysgu. A tra bod y menyn yn toddi, mae gyda fi hambwrdd pobi fan hyn wedi iro gyda darn o bapur gwrthsaim arno fe. So 9 gyda 12 modfedd ar draws. A gwneud twll bach yn y canol. A dwi'n meddwl wedi bod ni'n barod ar gyfer yr hylif... Fa'n gweud bod e'n llifen, ond twod. Ie, mae'n dod yn ar y bach. Pan well o beth oedd e? Ar yn cyfer ni heddi, ie. Newid uchel iddo. Mae hwnna'n iawn. So mae'r cyfan gael ei archwys wedyn. Ie, so mae'n ddigon o wres yn gwneud y sosban i doddi'r siwgr a i mddiffyn y menyn a'r siwgr. Reit. Gwych. Nawr, ni'n droi'r fflam i ffwrdd. A dechrau cymysgu a casglu o'r canol i greu saws sy'n eitha rhydd, eitha glib, jyst go gwared yr manion sych yma i gyd. A mae hwnna'n barod wedyn ar gyfer pasgedi yma. So to, lle chi baratoi hwn ymlaen llaw, a wneud hwn i gadw yn yr orgell ymlaen i wythnos. O, waw, iawn, mae'n siwgr y sesiwn oed. Ie, na ni. Reit, nawr te. Wedyn, y cam nesaf yw dosbarthu hwn ar y tin pobi, mewn pentyrau wedyn. So ti ar yw 4 llond llwy de o'r gymysgedd, a bod nhw wedi cael ei gwasgaru mhell o wrth ei gilydd, achos mae'r gymysgedd yma'n mynd i lledaenu yn gwres y ffwrn. Iawn, so pwyll biau. A faint o fysgedi fydde ti'n rhoi fel porsiwn wedyn pob person? Wel, un ar gyfer pob person, ond bydden ni'n rhagweld, bydden ni'n gael ti ar 20 allan o'r maint yna o gynhwysion. Reit, mae hynna'n mynd i wres y ffwrn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 904, a maen nhw'n mynd i gymeryd ond 8 munud i goginio trwyddo. O, waw, dwi'n ni lot. I heina. Reit, so wedyn mae'n bwysig bod chi jyst yn gael nhw oeri rhywfaint ar y tin, cyn bod chi'n ei codi nhw a'i gosod nhw dros tin wedi cael ei iro, neu lle chi roi nhw dros afal neu oren, a fyddech chi'n rhoi'r gymysgedd ar ei benne a jyst gadael nhw i oeri. A os mae dy fi rhai o dan y llwyfan, wedi bod yn cuddio fan hyn drwy gydol y prawn. O, waw. A dyna nhw. Waw. Felly rhyw crempoca bach yw'n sydd. Hyfryd. Reit, so fyddech chi'n gael nhw oeri yn ymhellach, so mae'n amlwg wedi oeri, a dyna nhw na'r pasgedi y tapas. Reit, so mae eisiau llenwad arno ni. Mae eisiau llenwad, so i fewn o'r sosban melyn, dwi'n mynd i chwanegu yr gellig, so mae 'da fi gellig fan hyn, rhai melys. Rhoi ymlaen? Ie, na ni, so mae hain yn addas o gyfer pwdyn, so jyst i plicio nhw. A fel bod ni'n barhau gyda thema yr gwyn yma sy'n rhedeg trwy'r y prydiau bwyd prynhawn yma, mae eisiau ti ar o hanner peint o gwyn ffrwythlon. A i ddod ychydig bach mwy o flas, dwi'n mynd i chwanegu 50 gram 2 ounce o siwgr euraidd, a i osgoi wedyn y gellig rhoi lliw, a mae'n chwanegu y blas, mae eisiau croen, mae eisiau croen un lemon, a hefyd y sydd hanner lemon. A dod â hwnna i'r berw. A ti'n gwasgu'r sydd allan, jyst yn ei lemon i fewn? Na, mae hwnna'n iawn, so fel bod yn lleihau a tiwhau, a mae hwnna'n mynd i gymeryd tua wedyn
rhyw gwarter awr. Nes bod y lliw hwnna'n bell. coch llachar yma ar yr ffrwythau ar y gellig. A dwi'n meddwl na bod ni'n barod i roi'r heine yma wrth ei gilydd. Gwych. So gyda'r iogwrt dill groegaidd yma, mae 'da fi un pot o gaws ricotta, a mwy o blas melys, chydig bach o fel, a syml iawn jyst i gymysgu gyda'i gilydd. So to, mae'r basgedi yma, gallwch chi baratoi nhw ymhell ymlaen llaw, a gallan nhw gael eu gadw wedyn mewn bocs neu tin caeedig ymlaen i ddis. Tro fe, mae hwnna'n dda, mae nhw'n showstoppers, yn nhw'n edrych yn impressive, os ydych chi eisiau... Na ti, yn union. Gwyni dy ffrindiau yn arfer. Sy'n llestriol chi. Sy'n pwleniol chi. Owain Gwynedd. A gyfer Meddwl am hufen popeth iau, neu a gyfer ymwelwyr bach anusgwl gyda cnoc. Reit, so mae'r pasgedi'n barod, lle ni'n rhoi chydig bach o'r Lle fan hyn. hifen, Dwi'n rhaid gweld, lle da ni bach o lanas dan dyna ni. A fi, hwn i'n meddwl na. So wedyn, y gellig. So just wneud, dymeid y bach fyna. A i ddod ansaf i'r oll beth, mae 'da fi cnau pin wedi cael ei rostio a tostio. Dwi'n ei weld, ddim angen llwy'n agos, chos ni wedi deud gynharach. Blas, O, tapas, waw. Chi'n gwybod bod Bert hwnna'n edrych? Reit, dwi'n mynd i fynd... O, wain, wedys ti bod ti'n mynd i llanast. Sori, Gar. Dwi wedi neud llanas i fi. Llanast llwyr. Fe'n fi rhyd yr... Gei di lwyed o'n i fi. O, llai... Nawn, ta benag. Sori. Chi'n gweld. Bendigedig, Gareth. O, waw. Hwna de. Iawn? Rili neis. Ac amser i flasu. Diolch o galon i ti. A chi hefyd i droellin o rown llwy. Os chi opsiwn arall. Go ti? Da, si Gar. Na i gadw hwnna tan yr ôl aglar. Chi'n gweld yn gwthio nhw'n eith eso. Ei, diolch Gareth.